A'hneiv laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv mbuo mouz laanh duqv baengh orn. A'hneiv zorqv yie yietc zungv fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng, Wuonh Doz fin-saeng, caux Guei Sen fin-saeng, caux Dorc Naaic, caux zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic caux juangc jienv liouh hnyouv, ndau wuov zuov jienv mangc dienx taaih, za'gengh haiz jorm hnyouv haic mbuo duqv longx haic nyei qangx, aengx maaih qangx duqv buangh yiem naaiv Iu-Mienh mienh lunc dienx taaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv ih muonz duqv orn hnyouv jiex Ging-Sou waac, jiex gorngv nyei gouv, ninh nor cing ginx fai yietc norm ziangh hoc dongh jiex daaih nyei, Tin-Hungh oix longc laaix orn hnyouv mbuo. Liuz nor, laengz zingh Tin-Hungh ih muonz nor mbuo mbuo nyei muoz-li za'gengh maiv maaih ziangh hoc daaih caux jienv mbuo, mbuo jangx jienv daux gaux weic mbuo nyei muoz-li camv nyei oc. Liuz nor, yietc zungv mienh muoz-doic tov mbuo fungx deix fienx bun yie mbuo oc. Siang-hnyangx meih mbuo hnangv haaix norm? Siang-hnyangx taux daaih loz-hnyangx jiex mingh duqv maaih lauh aqv oc. Yie mbuo oix hiuv duqv mbuo zoux nyungc. Yie ganh nor, yie mbuo baac wuic liuz nor, yie mbuo yangh jienv jauv daaih buatc mienh camv gorngv saeng-feix saeng-hmz deix jiex hnoi, mienh tor jienv domh mbuoqc nor mingh domh mungv, mingh norm dorngx lorz nyanc zoux gong, ndau zornc zinh mingh za'gengh camv gorngv cie lungh luotv nyei. Naaiv nor se gorngv mbuo muangx jienv dienx taaih nor, aav dangh mbuo aengx duqv mangc mbuo nyei video oc. Mbuo nyei video yiem wuic mbuo, yiem Bắc Kạn fai yiem Cao Bằng oc. Haaix nor tov juix ziangh hoc nzuonx bun fin-saeng mbuo. Fin-saeng aac, tov zorqv yietv deix mbuo nyei mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih oc. Laengz zingh fin-saeng. Tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic, duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih. Zorqv yietv deix maaih i dauh fin-saeng caux maaih i dauh muoc, maaih dauh muoc daaih youz yie naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Ih muonz naaiv buatc ndau wuov Sen naaiv daaih ninh mv nangc ndoqc mbaeqc orqc ndau wuov weic zuqc ninh nyei mienh camv haic yiem jienv ninh nqa'haav maengx njorqc njorqc nyei. Nduov deix mienh zorng-zuqv lui-houx nzueic gorx. Aav dangh hnangv daaih Sen mbuox deix gorngv deix mienh nyei haaix ndau daaih oc, Sen aac, caux jienv meih yiem naaic cuotv dienx taaih naaic. Yie duqv gorngv meih tov meih mbuox ninh mbuo fai zorqv ninh mbuo fangx cuotv dienx taaih naaiv, dangh ninh mbuo baatc meih oc naaic. Baac longc hnyouv nyei, jiex daaih nor leiz-baaix se mv buangh nyungc sic camv se ziouc dorh jienv. Jiex daaih nor leiz-baaix nor se ndau wuov mingh lorz deix ndau wuov ndie-sai, dongh ndau zorc nyaah ndie-sai nyei nyaah mv bung naaiv ninh mbuo norm kuotv nor, naaiv ndie-sai gorngv, wuov hnoi mingh lorz ndie-sai lorqc, ndie-sai mangc buatc liuz naaiv laaic duqv kuotv faix nyei, mv baac ninh heix mingh tengx ninh, mingh lorz ninh, ninh tengx zorqv deix ga'naaiv zuotv jienv norm kuotv naaic. Jiex daaih norm leiz-baaix luoqc naaiv, duqv mingh caangh laangh gong caux ndau wuov yie mbuo nyei mv jiex baqv bung nyei maengc nyei gong-bieiv nyei mienh oc. Nor maaih nyeic faam baeqv dauh mienh lorqc, janx caux janx lorqc, caangh laangh liuz nor mingh lorz ndie-sai. Lorz ndie-sai nor ndie-sai zorqv daaih heix morngx jienv daaih baengx ninh mangc ninh gueix ninh zorqv ga'naaiv. O, ninh gorngv ninh laaic duqv kuotv faix nyei, ninh gorngv kuotv hlo, ninh zueiz nyei norm nyaah daaih taux gu'nyuoz aav lamh taux mbu'ndongx mingh. Naaiv haaix mun nyei, ninh nor jiex daaih leiz-baaix hnoi naaic, nzengc baengx naaiv dungz dungz omx omx nyei, za'naaic mv haih mingh zoux leiz-baaix, mv mingh zoux leiz-baaix. Naaiv se yiem biauv caux janx zoux leiz-baaix yiem online wuov, weic zuqc mbuo zuoqc janx nyei nor caux janx zoux leiz-baaix yiem online. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh oc, jiex daaih nor leiz-baaix caux daaih ih hnoi nor se haiz longx aqv. Ih hnoi leiz-baaix yietv nor se haiz longx aqv. Mienh muoz buatc nyei nzengc baengx nor mv duih lorqc. Hnoi nor omx nyei, hnoi nor omx nyei, hnoi nor se, ih hnoi nor gauh nzueic deix, hnoi gauh faaux mv nangc nzueic. Se laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Se naaic, hnangv naaiv aengx bun wuov Wuonh Doz fin-saeng borqv jienv mingh maah. Ok, fin-saeng. Laengz zingh oc, aengx bun ziangh hoc yie. Bun zorqv yie taux yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih, mangc dienx taaih yiem naaiv mienh lunx mienh nyei dienx taaih. Zorqv yie taux naaiv ziex yie bou Kei Fuqv fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, Wuonh Sen youz caux Naaic Muoc. Korv-fiqv ih muonz yie mbuo nyei muoc laai se Li orqc. Laai jiex wuov dauh mv duqv cuotv daaih caux yie mbuo. Tov mienh muoz daux gaux weic ninh camv nyei oc. Mv camv dorn hnamv daaih ninh maaih gong camv nyei, oix zuqc zorng-mbenc ziex nyungc la'haaix. Yie ganh nor se ndaangc nor leiz-baaix heuc jienv mienh muoz bieqc daaih caux jienv cuotv dienx taaih, mv baac ndaangc norm leiz-baaix mv caux jienv cuotv duqv. Liuz aengx nqaeqv yietc norm leiz-baaix mi'aqv. Ih muonz laengz zingh aengx duqv nzuonx daaih caux mbuo lomh nzoih juangc jienv cuotv dienx taaih yiem naaiv. Yiem yietc i norm leiz-baaix jiex daaih se daaih mingh daaih zoux Ziouv nyei gong hnangv lorqc. Yiem dongh hnyouv gorn juangc jienv caangh laangh yietc nzunc wuic. Liuz maaih yietc nyungc a'hneiv bun taux yie mbuo jiu-baang yaac bun taux yie ganh se cuotv daaih fu-sux Ziouv, daauh nzunc duqv tengx mienh gitv huon oc. Daauh doix huon. Mv dauh youz se yiem yie mbuo jiu-baang doic. Ninh nyei mbuox yaac doix yie nyei mbuox. Fu'jueiv mbuox hnangv lorqc, zien domh mienh mbuox nor mv doix. Ninh nyei mbuox heuc Dorn Zuangx, yie nyei yaac fih hnangv heuc Dorn Zuangx. A'hneiv yaac yie duqv tengx ninh mbuo i hmuangv duqv gitv huon weic zuqc ninh mbuo yiem naaiv guoqv jaa, ninh mbuo yaac zorqv duqv guoqv jaa nyei sou. Ninh mbuo yaac sienx Ziouv, yaac jiex wuom nyei leiz, ninh mbuo yaac yiem benx cing-nzengc. Hnangv naaic nor yiem Ziouv Tin-Hungh nyei singx dinc duqv tengx ninh mbuo gitv huon jiex daaih. Haiz a'hneiv haic naaiv se daauh nzunc zoux. Maaih camv nyungc nor haiz siang haic nyei. Mv dauh youz se mbuo mienh longc wuov miuc gorx-youz, tov gorngv mbuox mbuo hnangv naaic. Naaiv se yie yietc i norm leiz-baaix cou-cou nyei jiex daaih, dongh zoux jiex daaih nyei gong hnangv. Naaiv se gorngv muonz nor, ndortv ziouc camv haic, tov gorngv nzengc hnangv naaic nor oc. Tov juix ziangh hoc bun ganh dauh. Laengz zingh oc. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic oc, dongh liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. Yie ganh nor se yiem longx nyei, yie mbuo i hmuangv corc yiem mv jiex laangz, yaac mbenc jienv hnyouv. Yiem yie naaiv norm leiz-baaix nor yie yaac zuqc njiec wuov Hà Nội liuz mingh zuqc mingh hoqc sou lorqc haic liuz. Nyiemc sie dorn mv baac corc yiem biauv nyei, mv baac yie mbuo aengx yiem i buo norm leiz-baaix nor yie mbuo zuqc njiec aqv. Liuz hnamv daaih yie zuqc njiec ndaangc deix, weic zuqc maaih jiu-baang liuz zuqc liuc leiz taux jiu-baang nyei gong ziex nyungc nyei. Yie se laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, duqv nzuonx mv jiex laangz daaih liuz nor, duqv cuotv qaqv lorqc haic, zoux deix gong ziex nyungc gong nyei. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun maaih mv nyungc qangx se jiex daaih lauh deix aqv nor mv nangc duqv zoux gong, mv baac zoux gong gengh kouv gau fin-saeng aac. Zoux gau gengh se jaiv yaac muonz, buoz yaac mbai nor, daaih gengh se mv zoux yaac mv duqv orqc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en corc bun mbuo maaih qaqv zoux gong. Liuz aqv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en nor, yiem yietc norm leiz-baaix jiex daaih se cou-cou nyei gong se mbuo naaic hnangv. Liuz tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun taux yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv siang-hnyangx oc. Laengz zingh. Laengz zingh bun ziangh hoc yie oc. Laengz zingh. Tov zorqv yie taux yietc zungv fin-saeng yiem naaiv oc, aengx caux jienv mienh muoz-doic wangc jienv dienx taaih oc. Yie laengz zingh Tin-Hungh, yie nyei nza'hmien buonc nor yiem naaiv Saint Laurent nor. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh goux jienv haiz ziangh hoc jiex siepv nyei, maaih ziex nyungc bieqc daaih aengx jiex mingh hnangv naaic. Liuz aengx yie yiem wuov norm leiz-baaix nor, yie duqv mingh seix deix mingh niouv cie orqc. Weic zuqc yie maaih norm card nor wuov nyei ninh dorng mi'aqv, liuz yie aengx mingh gapv jienv. Liuz yie zuqc mingh saaix deix nor, yie haiz saaix nyei ziangh hoc nor yie haiz la'kuotv mbokc-mbokc nyei, gamh nziex deix nyei yaac lauh haic mv duqv mingh saaix aqv nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nor, longc yietc hnoi nyei ziangh hoc nyei liuz duqv mi'aqv, duqv norm card, duqv norm piux mi'aqv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv za'gengh weic zuqc yie ganh nor haiz mv gaengh liouc, mv baac yie daux gaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx yie hnangv. Liuz Tin-Hungh yaac goux jienv dorh jienv bun haiz duqv liuz mienh nor haiz heng nzengc mi'aqv. Hnangv naaiv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv aengx nyungc-nyungc se longx nyei yaac yuoqv haic yiem naaiv Saint Laurent lungh hnoi za'gengh jorm orqc. Liuz maaih deix moc dongh wuov ninh longx nyei moc wuov, mbuo tauv qiex mbuo nyei zaang haiz mun nyei wuov nyungc wuov, yiem naaiv Saint Laurent nor camv orqc. Yiem naaiv nor maaih ziex dauh, maaih ziex dauh hopv butv haa lo haaix weic zuqc mv deix moc orqc. Mv baac yie mbuo yiem naaiv yietc zungv se longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Aengx zaangc taux deix li orqc, mv duqv buatc ninh, hnamv daaih ninh longx nyei, mv baac ninh gong nyauv deix hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh camv oc. Laengz zingh mienh muoz-doic. Aengx zuiz ziangh hoc bun Wuonh Sen oc. Naaiv wuov mbuo heuc douz-sioux, mv zeiz mouc oc, heuc douz-sioux. Duqv siou, duqv siou fai cie siou. Mouc nor mv benx haaix nyungc, mouc nor yaauc gorngv mv baac ndau douh siou la'haaix fai cie siou la'haaix nor kouv nyei. Liuz nor, se naaic yie gorngv ndaangc dien, mv hiuv duqv gorngv mbuo naaic gaax mbuo nyei guanh naaiv oc, cingx jaang juqv norm ziangh hoc naaiv, mbuo buatc ndau wuov hlaax ninh cuotv wuov ndiev naaic maaih norm wuov, ninh mbuo gorngv, yie hiuv duqv gorngv mbuo mienh waac hiuv ga'naaiv naqv, naqv hlaax nor hiuv ga'naaiv mbuo mienh waac hiuv ga'naaiv nor, haaix dauh hiuv duqv? Dongh hlaax maaih ga'naaiv torngv jienv ninh waac. Ga'naaiv nyanc hlaax fai mbuo? Ninh mbuo heuc ga'naaiv nyanc hlaax lorqc, mv baac ninh ga'naaiv heuc nyungc nyei. Jangx mbuo buatc nyei, jangx mbuo buatc, jangx mbuo bieqc naaiv mbuo buatc nyei fai? Zungv duqv mangc aqv, fin-saeng. Yie mbuo naaiv duqv deix mbiungc nyei nor mangc mv buatc loh. Mv jangx mangc. Naaiv zinh jangx yie cuotv caux nyei dorn cuotv daaih gen ndaangc mingh mangc, mingh mangc nor nqaapv deix fangx daaih nor, gorngv bungx cuotv nor se bungx hingh lorqc, mv baac se hnangv ga'ndiev nzunc beiv hnangv. Mbuo mienh waac heuc hiuv ga'naaiv naqv hlaax nor fai ga'naaiv naqv hlaax nor, mv la'kuqv yaac zinh ndaangc hiuv nyei fai ih zanc yie haiz jangx mv cuotv mi'aqv. Haaix dauh hiuv duqv nor, ndau wuov mienh muoz mborqv deix nzaangc daaih mbuox deix yie mbuo oc, norm ga'naaiv. Hiuv duqv mbuo buatc nyei fai oc, cingx jangx juqv norm maengx nyei deix dorngx cuotv taux ndamv siec norm naaiv, ndaangc norm ziangh hoc nyei dorngx naaiv, dongh norm ndau wuov mbuo heuc ga'naaiv ninh naqv hlaax wuov, ninh zorqv mbuo hlaax torngv nzengc, maiv maengh nyei wuov oc. Liuz nor maaih maanc ninh aengx bungx cuotv daaih hlaax siqv nyei lorqc. Se duqv buatc liuz buatc Ziouv nyei, o, pei fu haic Ziouv nyei, Ziouv nyei ceix daaih nyei ga'naaiv, ceix lungh ceix ndau ceix haaix jauv la'haaix ninh nzunc baav ninh hnangv nor mingh ninh haih torngv dorngx. Hnangv ninh gorngv naaic, ninh mbuo gorngv wuov, mbuo hnoi ziux mbuo nyei ndau wuov, mbuo nyei baamh gen oc, mbuo nyei norm baamh gen mingh torngv zuqc hlaax, ninh za'naaic torngv nzengc hlaax mingh aqv. Hnangv naaic nor oc, naaiv se Ziouv nyei gong, mbuo yiem baamh mienh mbuo buatc mbuo za'gengh haih laengz zingh haic Ziouv. Se naaiv bun ziangh hoc meih. Meih guon jienv nyei oc, se naaiv. Hnangv nor, fin-saeng, yie haiz fin-saeng gorngv bun ziangh hoc nor haiz hnyouv nziangc daaih dangh ninh nor mv jangx koi nyei aqv. Yaac laengz zingh fin-saeng mbuo, laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic duqv haiz yietc zungv fin-saeng mbuo yiem ziex bung deic-bung oc, yiem laanh norm dorngx ninh mbuo yaac maaih ziex nyungc gong nyei. Jangx fin-saeng gorngv taux mv deix mienh muoz-doic juoh mbuo, dorc mbuo naaiv, yie buatc ninh mbuo nyei lui-houx nzueic haic. Liuz nor zorqv daaih an jienv naaiv caux mbuo duqv mangc deix. Naaiv se Bắc Sơn nyei mienh oc, ninh mbuo nyei zorng-zuqv hnangv naaiv. Nor yie mbuo mingh wuic, ndau wuov m'sieqv dorn wuic wuov, ninh mbuo caux yie mbuo an fangx yiem naaiv, yie buatc nzueic haic. Zorqv daaih bun mienh buatc hiuv duqv gorngv, o, Việt Nam baqv bung maengx Bắc Sơn jiu-baang naaic Iu-Mienh hnangv naaiv nor, zorng-zuqv hnangv naaiv nor nzueic. Liuz nor, laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo nyei, yie ganh nyei buonv-sin nor gengh camv haic, mv haih saauv aqv. Yiem yietc i norm leiz-baaix nor, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo, yie caux nyei m'sieqv dorn, yie mbuo duqv maaih qangx, longx haic nyei qangx, duqv caux jienv ndau wuov Ziouv nyei bou, Zanh Fin fin-saeng nor, yie mbuo duqv mingh wuov ndiev Hạ Long mingh nziaauc deix. Mv baac yie buatc yietc diuh, laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo i hmuangv, bun yie mbuo duqv gan jienv. Gan jienv fin-saeng mbuo mingh yaac duqv hoqc camv, ninh mbuo yaac mbuox mbuo camv. Liuz nor buatc Ziouv nyei en, lengc jeiv taux nyei m'sieqv oc. Hnangv yie loc gorngv caux mbuox fin-saeng mbuo, nyei m'sieqv dorn ganh yiem wuov ndiev goux mangc fu'jueiv, buatc ninh gengh haiz nduqc dauh haic, korv-lienh haic ninh. Mv baac yiem lamh naaiv haih zoux, ninh nor mv baac norm ziangh hoc siang-hnyangx horqc dorngh duqv dingh, ninh yaac duqv caux yie faaux naaiv daaih juangc jienv, yie mbuo yaac duqv orn hnyouv yiem norm qangx. Naaiv se oix gorngv deix laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh yie. Naaiv nor liuz borqv jienv ziangh hoc mingh, haaix norm ziangh hoc nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. Tov Guei Sen fin-saeng tengx mbuo daux gaux, tov Ziouv dorh mbuo nyei ih muonz oc. Ok, hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. O Ziouv lungh zaangc Diex, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, meih dorh ziec goux jienv yie mbuo nyei guanh duqv Ziouv nyei baengh orn yietc norm buoqc zaangc jiex daaih. Za'gengh haic laengz zingh Tin-Hungh nyei en, ih muonz yie mbuo aengx duqv maaih qangx duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih, duqv gorngv waac laanh orn laanh nyei hnyouv, yaac duqv taan taux Ziouv nyei gong, yaac duqv muangx taux Ziouv nyei waac yiem ih muonz naaiv. Ziouv aac, tov Ziouv bun yie mbuo mbenc jienv hnyouv, liuz bun yie mbuo muangx Ziouv nyei doz, liuz bun yie mbuo yaac juangc jienv laanh ceix laanh nyei sienx fim, laanh orn laanh nyei hnyouv. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv. Tov Ziouv meih ganh dorh jienv ih muonz yie mbuo nyei gong. maaih ziex nyungc gong nyei, mv baac tov Ziouv ganh dorh jauv liuz bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc wangc nyei, liuz bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc. Tov Ziouv ganh mbenc yie mbuo nyei hnyouv oc. Tov fungx yietc zungv bun Ziouv dorh goux yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv, gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Se naaiv gorngv dien laengz zingh mienh muoz liuz fiev daaih mbuo buatc nyei fai? Naaiv ninh mbuo gorngv, da'liuz heuc tin-gau nyanc hlaax nor fai, tin-gau nyanc hlaax nor fai. Liuz mv daaih feix nyaanh, dangc feix nyaanh ninh gorngv jung naqv hlaax. Mv daaih wuov Fongh Jiem ninh gorngv wuov jung kuing hlaax nor. Maaih camv dauh nyei. Domh, mv dauh zoih weih, domh gauv nor fai? Domh gauv nyanc hlaax nor. Naaiv gengh haaix dauh nzunc naaiv, fin-saeng? Mbuo mienh nyei. Loz-hnoi Việt Nam mienh gorngv tin-gau naqv hlaax, tin-gauv, tin-gauv naqv hlaax. O, mienh heuc mbuo nyei, mbuo haav bung mienh aqv, dauh Uv Zou lorqc, yiem Laauv fai yiem Uv Zou ninh gorngv tin-gauv naqv hlaax, hnangv dorh liuz laqv gorngv nor heuc tin-gauv naqv hlaax. O, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz mbuox daaih orqc. Yangh, o, maaih camv dauh mbuox daaih se laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo hiuv duqv dien tin-gauv naqv hlaax. Dauh wuov Pai Mbuqc Paax orqc, Meiv Nor Da'jan, ninh gorngv tin-gauv naqv hlaax. O, laengz zingh mienh mbuox oc, laengz zingh mienh mbuox. Mbuo hiuv daaih zanc mienh mbuox mbuo hiuv duqv deix. Naaiv dongh hiuv nyei mienh caux yie mbuo ih muonz dongh hiuv mv bei orqc, tin-gauv naqv hlaax nor, jung nyanc hlaax. Ok, se naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh zungv mienh muoz-doic tov tengx jienv orqc, dau yaac gapv jienv daaih bun hiuv aengx jangx taux norm waac. Hnangv jangx fin-saeng gorngv buatc taux Tin-Hungh nyei mbenc zorng zeix lungh zeix ndau nyei ga'naaiv daaih ninh nor mbuo aengx jangx. Fin-saeng, hitv norm hnamv daaih mbuo dorh mienh lunx, dorh mienh muoz-doic aengx daaux nzuonx mba'aenx diqv dien oc. Hnangv nor mbuo aengx daaux nzuonx mba'aenx diqv dien oc. Yiem mba'aenx daaih taux Bắc Kạn liuz nda'maanc daaih taux dienx taaih oc. Mbuo aengx dorh jienv mingh, mbuo mangc deix mienh lunx mbuic nyei cuotv daaih hnangv haaix norm. Tov fin-saeng tengx mbuo bungx norm video bun ninh mbuo yiem mba'aenx nyei siang-hnyangx nyei wuic wuov. Liuz nor, bungx liuz aengx borqv jienv mingh fai dingh dangv? Bungx liuz daaih nor, fin-saeng oix tipv oix naaic nyungc fai ga'mbaang mienh naaic an ziepc biouv lorz doic fai mv an naaic, oix naaic mv naaic lorz mbuo daaih bungx jienv taux Bắc Kạn oc. Aengx noic jiu-baang, aengx noic jiu-baang, aengx noic jiu-baang oc. Yiem jiex Ba Lom Guenc ndau wuov, yiem wuov Ga'mbang Saengv. ninh. Laengz zingh oc fin-saeng. Fin-saeng jangx taux yie mbuo nor mv maaih ziepc biouv nqaai lorz duqv auv yiem wuov. Wuov dangc dauh gorx daaih gorngv zingh ginx nor mingh mienh lunx wuic maaih ziepc biouv nqaai. O, camv dorn nor, yiem Mbaeqc nor duqv mbiungc haic, duqv ndorn haic ziepc biouv nqaai. Buatc naaic jangx taux mbuo lorqc, jangx taux ndau wuov mienh lunx wuic, dongh yiem maaih norm hnyangx nor duqv caux jienv mbuo yiem norm dorngx, caux jienv mbuo yiem norm dorngx koi norm mienh lunx wuic, buatc mienh camv nyei la'haaix. Laengz zingh Tin-Hungh daaih ih zanc nor se mv duqv mingh caux mbuo yiem naaic duqv zuiz, jangx taux haic. Nor mbuo aengx mangc norm fai se orqc, mbuo aengx borqv norm mingh orqc. Mv naaic yiem ndau wuov somewhere orqc, yiem somewhere jiu-baang oc, yietc norm mienh lunx wuic, ndongc ninh mbuo mbenc mienh lunx wuic borqv borqv jienv orqc, borqv jienv. God is good, my refuge, my peace. In the battles, He's the strength in me. More than a conqueror, by His hand I stand. God is good, my eternal champion. Yes, God is good forevermore. God is good. God is good, my refuge, my peace. In the battles, He's the strength in me. More than a conqueror, by His hand I stand. God is good, my eternal champion. Yes, God is good forevermore. God is good. God is good, my refuge, my peace. In the battles, He's the strength in me. More than a conqueror, by His hand I stand. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng tengx mbuo dorh jienv mbuo mingh i norm dorngx gu gorx. Zueiz jienv naaiv mv baac mingh i norm saengv mi'aqv, aengx tiux nzuonx taux daaih. Nor borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc oc, mbuo aengx jomc jienv muangx yietc diuh gouv, muangx yietc norm gouv yiem mbuo nyei dorngx naaiv. Dorngx naaiv aac, yie mbuo zuov jienv mbuo nyei ih muonz nor mv hiuv duqv wuov dauh lorh taux jangx ndaauv fai jangx nangv oc. Yie mbuo muangx mbuo nyei gouv. Laengz zingh Sun oc, bun ziangh hoc. Laengz zingh Tin-Hungh bun ih hnoi aengx duqv, yie aengx duqv gorngv yietc diuh gouv oc. Haiz lauh deix aqv, mv duqv gorngv. Haiz hnyouv mbokc deix nyei yaac jangx taux gouv nyei oc. Ih ganh mbuo jangx taux gouv. Ih hnoi nyei gouv se nangv nyei oc. Ninh nyei gouv benx ih hnoi mv zeiz benx lorh torh fai haaix nyungc, mv baac ih hnoi benx wuov nda'maauh oc. Yiem wuov haav bung janx-zei haiz gorngv nda'maauh nyei fai? Oc, fih hnangv nyei. Nyei gouv se nda'maauh gouv oc. Lomh nzoih muangx oc. Norm gouv se maaih i dauh nda'maauh oc. Deix i dauh nda'maauh ninh mbuo hlo daaih yiem yietc dauh yietc norm dorngx, ninh mbuo ca'lengc nyei dorngx. Ndaangc wuov dauh nda'maauh nor ninh hlo daaih yiem Su dongh wuov norm biauv dongh wuov maaih ziex nyungc saeng-kuv hieh zoih liuz mbuo mienh haih mingh mangc nyei wuov yiem norm dorngx. Ndaangc dauh nda'maauh ninh yiem norm dorngx hlo daaih. Ninh yiem nyei dorngx se ninh mv zuqc zoux haaix nyungc. Ninh taux bueix njormh ninh yaac bueix, taux ziangh hoc nyanc hnyouv sie, mienh yaac lorz daaih bun ninh, ninh mv zuqc zoux hnyouv camv. Ninh yiem jienv naaic gu'nyuoz hlo daaih hnangv naaic hnangv ninh nyei gong. Da'nyeic wuov dauh nda'maauh ninh, ninh hlo daaih yiem wuov jiex gemh, yiem lomc hlo daaih. Wuov dauh nda'maauh nor ninh tiux henv, ninh oix mingh haaix yaac mingh duqv. Ninh nyei dorngx yaac jangv yiem wuov jiex lomc nor, ninh yaac henv gorx liuz. Mv baac yiem gorngv deix i dauh nda'maauh daaih buangh doic liuz ninh mbuo jiu tong liuz ninh mbuo hnangv naaiv gorngv liuz mbuo zaah liuz, da'yietv wuov dauh nda'maauh yiem suu wuov dauh nda'maauh ninh gorngv mbuox yiem lomc wuov dauh nda'maauh gorngv, Meih nyei dorngx naaic za'gengh yaauc ga'niaa. Meih oix mingh haaix ndau yaac duqv. Oix tiux mingh haaix yaac duqv. Mv zeiz hnangv yie nor kungx yiem dingc hnangv. Yie oix cuotv mingh hnangv meih nor, yiem naaic nor. Yie haih mueic zieqv meih nyei. Liuz yiem lomc wuov dauh nda'maauh yaac aengx nzuonx mingh gorngv mbuox yiem suu wuov dauh nda'maauh gorngv, O, meih nyei dorngx mv baac yaauc ga'niaa, meih zungv zuqc zoux hnyungv, meih mv zuqc mingh hnyouv sie nor, meih mv zuqc mingh lorz nyanc hnangv yie nor. Maaih deix nor hnyouv sie mv baac gorngv lorz duqv nyanc nor yaac zuqc diev aqv hnangv naaic. Deix i dauh nda'maauh yietc zungv se ninh mbuo ganh mueic zieqv dongh wuov dauh maaih nyei hnangv naaic oc. Liuz yiem gau, ninh mbuo i dauh duqv tiuv dorngx yiem oc. Ninh mbuo duqv tiuv dorngx mingh liuz, ndaangc nor, yiem yietc norm leiz-baaix, i norm leiz-baaix, ninh mbuo njien-youh gau, ninh mbuo a'hneiv gau, naaiv za'gengh puix fuc haic aqv, ninh mbuo oix haic aqv. Mv baac aengx jiex mingh, jiex mingh mv lauh, deix i dauh nda'maauh yietc zungv daic mi'aqv, weic zuqc yiem lomc wuov dauh oc bieqc mingh taux, ninh mv duqv tiux, ninh yaac mv duqv cuotv qaqv, ninh yiem gau hnamv camv, yaac mv oix nyanc hnaangx, mv oix nyanc hnaangx, camv hnamv camv gau daic mi'aqv. Yiem gu'nyuoz wuov suu wuov daic. Aengx wuov dauh nda'maauh yiem bieqc lomc mingh, ninh yaac bieqc lomc mingh, mv haih lorz nyanc. Ninh mv haih tiux, ninh yaac hnyouv sie nqa'haav, ninh mv maaih hnyouv nyanc, ninh yaac daic mi'aqv. Norm gouv se hnangv naaiv oc. Yietc zungv deix i dauh nda'maauh korv-lienh nyei, ninh norm gouv mbuo gorngv, maaih ziex nzunc oc, mbuo beiv mbuo ganh maaih ziex nzunc mbuo maaih nyei, mbuo la'kuqv dongh mbuo maaih liuz, mbuo la'kuqv laengz zingh dongh mbuo maaih nyei wuov. Hnangv naaic nor, mv gunv gorngv mbuo maaih ndongc haaix fai maaih hnangv haaix nor nor, mbuo mv dungx la'kuqv deix mbuo maaih wuov, yaac mv dungx mingh mueic zieqv dongh ganh dauh maaih wuov, weic zuqc mbuo maaih nyei se puix mbuo nyei. Liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo maaih nyei. Mv gunv gorngv haaix nyungc oc, yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih nyei se puix mbuo yaac gaux mbuo. Hnoi-hnoi mbuo hnangv naaiv puix mbuo nor ok aqv hnangv naaic oc. Nyei gouv se hnangv naaiv, naaiv nyei, fin-saeng mbuo mengh baeqc nyei fai? Laengz zingh camv oc. Tov zuiz ziangh hoc bun Wuonh Sen. Deix i dauh nda'maauh daic siepv ndongc laaix oc. Deix i dauh nda'maauh za'gengh kungx laaix hnamv, kungx hnamv duqv daic mi'aqv. Za'gengh zien oc, mienh muoz-doic, diuh gouv oc, gorngv daaih mbuo haih buatc kuh jatv nyei. Mv baac maaih yietc diuh bun yie ganh buatc naaic, yietc diuh njaaux taux yie ganh oix zuqc buangv hnyouv mbuo ganh maaih nyei. Maaih deix nor mbuo za'gengh buatc mangc hlang diqv dien nyei, mangc hlang mbuo yaac mv mbaengc mienh. Za'gengh oix dorh qi ndorqc, oix mauv mienh nyei, oix hnangv mienh nor. Naaiv jangx deix i dauh nda'maauh hnamv gau za'laaic, dauh hnamv gau liuz nyungc nyanc duqv daic. Naaiv yietc diuh za'gengh bun mbuo ganh lengc jeiv nyei zipv. Fin-saeng mbuo haaix dauh zuqc nda'maauh ngaatc nda'mbaatv nyei fai? Da'fai zuqc nda'maauh tengx ziangh king nda'mbaatv gaengh? Nor, se gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo beu jienv mbuo mv zuqc nda'maauh ngaatc fai mv zuqc nda'maauh nziangh nda'mbaatv dorh jienv mbuo orqc. Nor borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc, ndau wuov, hitv norm ziangh hoc tov mbuo yietc zungv muangx fai mangc jienv dienx taaih, hitv norm ziangh hoc gengh jienv haic. Mbuo mbenc jienv mbuo nyei hnyouv nor, daaih muangx Ging-Sou orn mbuo, dorh mbuo longc jienv haic. Tov zuiz ziangh hoc bun wuonh doz fin-saeng, tov fin-saeng dorh Tin-Hungh nyei waac daaih bun mbuo. Laengz zingh oc. Yietc nzunc aengx tov zorqv yie taux yietc zungv mienh muoz ih muonz muangx yaac mangc jienv dienx taaih. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haiz yietc diuh nda'maauh gouv jiex daaih orqc. Zinh ndaangc hnoi lunx nyei ziangh hoc, ih zanc se corc gaengh gorngv gox ndongc haaix lorqc, mv baac leiz naaiv maiv nangc lauh haiz mienh gox gorngv taux nda'maauh dorn gouv orqc. Yie sienx gorngv diuh gouv nor yiem mbuo mienh yaac maaih douc jienv mingh nyei, mv baac ih muonz mbuo haiz ndau naaic dorh mbuo gorngv taux nda'maauh nyei gouv, mv buangv hnyouv taux ganh maaih nyei orqc. Naaic yaac beiv taux mbuo ih jaax hnoi, mbuo yiem jienv naaiv, mbuo maaih hnangv naaiv, mbuo yaac mv buangv hnyouv. Mbuo oix hnangv mienh nor, laaix gorngv mbuo gauh longx mienh fai gauh puix duqv mienh fai hnangv haaix nor, mbuo oix tiuv. Mv baac Ziouv bun mbuo yiem hnangv haaix, mbuo daaih buangv hnyouv hnangv wuov aqv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv taux norm ziangh hoc liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv longc ziex buon, mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac yiem ih muonz. Ih muonz yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac se yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 12 yiemc orqc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 12 yiemc. Se gorngv mbuo lorz daaih nor, mbuo lomh nzoih lorz daaih mbuo mangc jienv mingh, mbuo yaac doqc jienv mingh yaac duqv nyei. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 12 yiemc. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc njiec qaqv weic mbuo sienx nyei jauv mborqv longx nyei jaax, caangv duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc meih dorng jienv zorng-zengx mienh camv longx-longx nyei nyiemc Yesu wuov zanc, Tin-Hungh heuc meih zipv yietc liuz nyei maengc. Yie aengx tov doqc yietc nzunc. Oix zuqc njiec qaqv weic mbuo sienx nyei jauv mborqv longx nyei jaax, caangv duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc meih dorng jienv zorng-zengx mienh camv longx-longx nyei nyiemc Yesu wuov zanc, Tin-Hungh heuc meih zipv yietc liuz nyei maengc. Ih muonz mbuo juangc jienv corngh nyei se yietc yiemc Ging-Sou hnangv. Naaiv se Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai yietc dauh mienh lunx mienh, heuc ninh oix zuqc njiec qaqv weic dongh ninh yiem jienv zuangx mienh mbu'ndongx nyiemc Yesu wuov zanc, oix zuqc weic nyungc sienx nyei jauv oix zuqc mborqv longx nyei jaax, caangv duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc dongh ninh yiem ninh nyiemc sienx Ziouv wuov norm ziangh hoc fai nyiemc sienx Yesu, zipv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv wuov norm ziangh hoc, Tin-Hungh heuc Ti^mo^tai zipv yietc liuz nyei maengc mi'aqv. Naaiv joux waac mv daan Baulo bun taux Ti^mo^tai hnangv, yaac fih hnangv nyei bun taux mbuo ih jaax hnoi fai gitv-gitv lungh ndiev mienh, maiv gunv haaix fingx janx fai mienh, mbuo benx dongh sienx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc fai siev jienv fai longc qaqv fai njiec qaqv mborqv longx nyei jaax, weic bun mbuo haih caangv fai haih zipv duqv yietc liuz nyei maengc dongh Tin-Hungh ceix bun daaih jiex Ziouv Yesu Giduc. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac se gorngv taux weic sienx nyei jauv mborqv longx nyei jaax. Mbuo nyei hoc-dauh se gorngv taux weic sienx nyei jauv mborqv longx nyei jaax. Maaih yietc diuc zien nyei yiem taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc. Mbuo mv faix fim naaic mbuo haiz hnamv daaih mbuo sienx Ziouv naaic, haiz mv maaih haaix nyungc ndongc haaix nyei goiv yienc mbuo nyei maengc, haiz mv maaih haaix nyungc nyei kuatv taux. Dongh hnangv gorngv sienx yaac duqv, mv sienx yaac duqv, mbuo nyei weic, mbuo nyei dorngx yiem hnangv gorngv maiv nangc goiv yienc ndongc haaix. Mv baac se gorngv mbuo longx-longx nyei hnamv muonc hnamv longx nor, za'gengh benx mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc mbuo yiem dongh mbuo zuqc daic nyei dorngx suiv jiex duqv yietc liuz nyei maengc nyei dorngx. Mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev suiv jiex yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo caux Ziouv Tin-Hungh corc doix-dekc benx win-wangv jienv yiem. Ih zanc mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh benx horpc hnyouv daaih benx yietc bung mienh. Naaiv deix mv zeiz mbuo ganh zoux duqv. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic tengx mbuo zoux duqv daaih. Hnangv naaic, Ih jaax hnoi mbuo mv zeiz gorngv sienx Ziouv liuz mbuo daaih hnangv hiuv mv bei, mv zeiz hnangv naaic. Mbuo zanc-zanc zuqc mborqv jienv jaax yiem. Mv zeiz cuotv wuov mborqv jaax nyei ciangv, gapv-jaax mingh mborqv jaax, yaac mv zeiz mingh diuc mingh gapv zunv haaix norm dorngx mborqv jaax. Mv baac mbuo mborqv jaax se mbuo mborqv lingh wuonh nyei jaax. Fai mbuo sienx nyei jauv mbuo tengx dongh mbuo nyei apv eix, tengx dongh mbuo nyei hnyouv oix, mbuo nyei hnyouv hanc, ziex nyungc fai mienv, Saadaan, mienv nyei hungh Saadaan, dongh maaih lingc maaih qaqv gunv ndaamv-lungh wuov, hnangv doix E^fe^so da'6 zaang gorngv wuov, mbuo tengx se tengx dongh mienv mborqv jaax. Weic naaiv mbuo yietc ndorm jiez sin daaih, mbuo mv daan kungx gorngv maaih 12 norm ziangh hoc njang bun mbuo mingh daaih lorz nyanc lorz hopv hnangv. Yaac mv zeiz gorngv kungx dingc mbuo mingh zoux nyei gong, mv baac mbuo se coqv jiez sin daaih, mbuo yaac yietc hnoi aengx mborqv yietc hnoi nyei jaax. Mienh lunx mienh haaix zanc se gorngv funx mbuo henv, haaix zanc maaih deix yaac gorngv yie henv, yie liouc, yie oix mborqv jaax. Weic naaiv se gorngv ih muonz mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc dienx taaih nor, yie oix heuc, yie yaac oix tov, fai yie yaac oix ndouv, mbuo lomh nzoih juangc jienv bieqc daaih mborqv longx nyei jaax. Maaih buonc yiem naaiv mborqv longx nyei jaax. Liuz mbuo mborqv duqv hingh liuz mv zeiz kungx duqv mienh ceng, mv zeiz kungx duqv mbuo nyei haaix baac buong ba'zorng hlaang fai lo haaix, mv baac mbuo duqv nyei se yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv tov mbuo siev jienv ziangh hoc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx Ziouv nyei waac. Baulo, Ziouv nyei bou, ninh mv gorngv mbuox Ti^mo^tai gorngv, meih oix zuqc ziangh longx oc. Oix zuqc ziangh yiem naaiv seix zaangc oix zuqc ziangh hnangv nor bun mienh taaih meih fai benx kuv mienh. M'deix longc jienv nyei. Mv baac Baulo aengx hatc nyungc gauh longc jienv jiex, meih oix zuqc njiec qaqv mborqv longx nyei jaax, caangv duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Baulo hatc Ti^mo^tai. Weic naaiv ih jaax hnoi naaiv joux waac hatc yaac mv zeiz kungx hatc taux Ti^mo^tai, yaac fih hnangv nyei bun taux yie, bun taux mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Maaih yietc joux waac naaic bun taux mbuo. Hnangv naaic ih zanc yie ni, mbuo naaic mbuo ganh oc. Yie ih zanc coqv yiem jienv mborqv jaax ciangv fai? Yie corc yiem jienv naaic mborqv jaax ciangv caux yie nyei apv eix, caux yie hnyouv hanc oix, caux mienv, caux ziex nyungc dongh wuov haih nduov yie mingh piatv mingh pien Ziouv Tin-Hungh naaic nyungc daaih mborqv jaax nyei fai? Mbuo nyei waac naaic mv zeiz naaic hnangv naaic. Mbuo zanc-zanc mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo m'daaih yiem jienv naaic mborqv jaax ciangv caux m'deix mborqv jaax mi'aqv. Mv baac waac naaic naaic taux yie, naaic taux mbuo. Ih zanc ni mbuo corc coqv caux jienv mborqv jaax hnoi-hnoi muonz-muonz nyei fai? Fai mbuo sung buoz sung zaux, o, yie nyiemc sueih aqv. Sueih Ziouv, sueih Saadaan longc aqv, sueih yie nyei hnyouv hanc zoux, sueih yie nyei hnyouv apv eix aqv, yie sueih mi'aqv, mbuo nyiemc sueih fai? Naaiv se waac naaic naaic taux mbuo. Se gorngv mbuo corc maaih cong-mengh, corc maaih ziangh hoc, corc maaih qaqv nor, souv jiez sin daaih. Oix zuqc yiem daic nyei dorngx souv jiez sin daaih mborqv longx nyei jaax. Gorngv taux weic sienx nyei jauv mborqv longx nyei jaax, da'yietv ginc mbuo juangc jienv corngh yiem naaiv se oix zuqc hiuv duqv mborqv jaax fai hiuv duqv mborqv jaax nyei mouz deic. Mbuo sienx Ziouv, Ziouv Yesu mv laengz bun sai-gorx caux mbuo, O, meih mbuo sienx yie liuz meih mbuo duqv butv zoih, meih mbuo mv zuqc butv baengc, meih mbuo duqv haengh wangc ziex nyungc, meih mbuo duqv fuqv. Ziouv mv laengz bun mbuo hnangv naaic. Ih jaax hnoi maaih camv mienh mbuo cuotv mingh orqc, mbuo cuotv mingh zoux gong go. Ninh mbuo gorngv, Meih sienx Ziouv naaic, Ziouv tengx duqv meih nyei fai? Meih sienx Ziouv naaic, meih haih daaih naaiv ndie-sai daaih maaiz ndie? O, mbuo laaic sienx Ziouv, sienx Tin-Hungh nyei mienh cingx daaih naaiv ndie-sai daaih zorc baengc. Maaih camv mienh, yie ganh zungv seix jiex yaac buangh jiex hnangv naaic. Zeiz nyei fai? Mbuo sienx Ziouv mv deix mbuo mv buangh zuqc fai? Mv zeiz. Se gorngv mienh haiz mienh gorngv hnangv naaic, yiem mbuo ni maaih mborqv jaax nyei ziangh hoc oc. Mangc gaax mbuo nyeiv Tin-Hungh nyei hatc maaz, nyeiv Tin-Hungh nyei hnamv, laaic gorngv mv maaih Tin-Hungh fai mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim corc sienx dingc, norm ziangh hoc taux mbuo mborqv longx nyei jaax oix zuqc maaih yiem mbuo cuotv daaih. Mouz deic se hnangv naaic. Dongh maaih mienh nduov gorngv mv zuqc zoux leiz-baaix lorqc, mv zuqc doqc Ging-Sou lorqc, mv zuqc muangx dienx taaih lorqc, mv zuqc zoux kuv sic lorqc, fai ziex nyungc laaic heuc dorh mbuo mingh ei jienv zoux, nduov mbuo manc-manc mingh go. Hnangv naaic mbuo mangc gaax norm ziangh hoc taux mbuo ziangh hoc longx haic bun mbuo mborqv longx nyei jaax. Mangc gaax mbuo hingh fai mbuo suei, mborqv jaax nyei mou deic, mbuo ei sienx nyei jauv mborqv jaax se hnangv naaic. Weic zuqc mv deix naaiv se yiem dongh mangc mv buatc nyei cuotv daaih, yiem mienh nyei apv eix hnyouv hnamv cuotv daaih. Dorh yiem Hipv^lu Sou ninh gorngv im haic nyei nzungh aac, baetv cuotv daaih. Mv deix naaiv mv zeiz yiem mbuo nyei Ziouv ceix daaih nyei fiem-fingx longx baetv cuotv. Mv deix naaiv se yiem zuiz, yiem Saadaan longc mbuo nyei maengc mv benx waaic mingh cingx daaih haih baetv cuotv dongh mv nyungc maiv benx nyei hnangv. Mv deix yietc zungv se mbuo oix zuqc mborqv longx nyei jaax, oix zuqc kaux Ziouv nyei qaqv mborqv duqv hingh. Ziouv nyei waac yiem E^fe^so Sou 6 zaang 12 yiemc mengh mengh nyei gorngv, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Naaiv se mbuo mouz dauh, mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc qaqv, maaih naaiv nyungc wuoqc ginc dongh Ziouv bun daaih yiem 13 yiemc aengx gorngv jienv mingh taux 19 yiemc, dongh Ziouv bun daaih nyei wuoqc ginc longx haic. Mbuo oix zuqc zorqv daaih zorng jienv caux mborqv jaax, dongh mbuo mv zeiz caux mienh, dongh haih maaih nziaamv nyei, mv baac caux dongh gunv ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei mienv mborqv jaax. Naaiv se mbuo oix zuqc mborqv jaax hnangv naaic. Saadaan oix dorh daaih bieqc mbuo nyei hnyouv daaih, zoux bun mbuo nyei hnyouv haaix nyungc yaac caux jienv orqc. Liuz zoux mbuo nyei hnyouv zaih naamx jienv njiec. Da'yietv mbuo caux naaiv nor, haaix mienh gorngv doqc mienh, mbuo yaac hnangv haaix caux nyei, horpc nyei. Mbuo mv maaih mborqv longx nyei jaax. Haaix mienh gorngv doqc Ziouv, mbuo yaac haih gorngv, ih, naaiv gorngv haaix zuqc nyei, mbuo yaac caux jienv nyei, maaih buonc caux jienv nyei. Naaiv mbuo sueih mi'aqv. Zoux mingh zoux daaih mbuo nyei hnyouv ziouc mau fai ziouc naamx jienv njiec. Naaiv mbuo maiv haih hingh nor, mbuo ziouc sueih yiem dongh mborqv longx nyei jaax, weic zuqc yiem longx nyei jaax mbuo mborqv maiv hingh, weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv dongh mbuo mborqv jaax nyei mouz deic. Mborqv jaax nyei mouz deic ziex nyungc jauv se yiem dongh mbuo mangc mv buatc. Mv zeiz gorngv mbuo longc qaqv longc ziex nyungc, mv baac se mbuo ganh nyei apv eix. Da'yietv mbuo se caux mangc mv buatc nyei mienv, maaih lingc maaih qaqv mborqv jaax. Da'nyeic se caux mbuo ganh. Baamh mienh hungh heic nyei mbuo ni, mbuo haaix dauh mbuo yaac haih hingh duqv. Mbuo hingh duqv camv mienh, mv baac mbuo hingh mv duqv mbuo ganh. Caux mienv mborqv jaax yaac caux mbuo ganh mborqv jaax. Oix zuqc hingh duqv jiex mbuo. Hingh duqv jiex mbuo se bun Ziouv nyei waac goiv yienc mbuo nyei maengc benx siang zei daaih nyei mienh, bun mbuo nyei maengc yiem maiv benx jiex longx daaih, mbuo cingx daaih haih hingh duqv. Naaiv se hiuv duqv mborqv jaax nyei mouz deic. Da'nyeic nyungc se naaiv nor, longc sienx fim mborqv jaax, maiv zeiz longc qaqv fai wuoqc ginc mborqv. Longc sienx fim mborqv longx nyei jaax. Ziouv gorngv mbuox Ti^mo^tai, oix zuqc njiec qaqv weic mbuo sienx nyei jauv mborqv longx nyei jaax. Baulo gorngv mbuo se, yie coqv mborqv jienv jaax yiem. Aa dangh mbuo mangc jienv mingh, Baulo ninh gorngv ninh hingh mi'aqv. Oix zuqc weic mbuo sienx nyei jauv se caux jienv Baulo. Ti^mo^tai aac, meih oix zuqc weic mbuo sienx nyei se caux yie sienx Yesu Giduc oix zuqc mborqv longx nyei jaax. Mbuo oix zuqc maaih sienx fim daaih zoux gorn-ndoqv bun mbuo haih hingh duqv jiex nyungc-nyungc. Se gorngv mbuo maaih sienx fim zoux gorn-ndoqv, mbuo hnangv haaix nor zipv Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc hnangv wuov nor yiem ninh njiec nzungh ceix ganh jiez daaih. Mbuo maaih naaiv nyungc wuonv nyei gorn-ndoqv nor, maiv gunv seix zaangc goiv yienc, lungh ndiev goiv yienc, mbuo zoux nyei gong duqv longx fai maiv longx, mbuo mingh yiem nyei dorngx longx fai maiv longx, mv baac mbuo maiv goiv yienc ndongc haaix. Maiv gunv gu'nguaaic mbuo nyei dueiv fai gu'nguaaic ndiangx-sin, ndiangx-nquaah, ndiangx-normh, ninh hungh haic mietv mingh mietv daaih, mv baac ninh maiv haih king duqv, weic zuqc mbuo maaih longx nyei sienx fim, wuonv nyei sienx fim yiem Ziouv Yesu Giduc. Yietc nzengc mbuo tiuv, mbuo goiv yienc, se weic zuqc mbuo mv maaih gorn-ndoqv fai mbuo nyei sienx fim mv duqv ceix yiem baengh-baengh Ziouv Yesu Giduc ganh. Norm dorngx bun taux mbuo mienh lunx mienh, yie ganh yaac fih hnangv nyei. Mbuo mborqv longx nyei jaax se mbuo oix zuqc maaih longc sienx fim mborqv, maaih sienx fim daaih zoux gorn-ndoqv, maaih dongh wuov mbuo oix zuqc caux Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc jiu tong jienv yiem. Mv zeiz aeqv, mbuo gorngv nziex naaic mbuo yiem sienx naaic, mbuo daaih maaih gorn-ndoqv mi'aqv, mv zuqc mingh zoux leiz-baaix, mv zuqc mingh doqc Ging-Sou, mv zuqc mingh corngh hnamv Ziouv nyei waac, mv zuqc mingh zoux ziex nyungc, nza'heix mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv mi'aqv, mv zeiz. Yiem Ko^lin^to Sou mengh mengh nyei gorngv orqc, zuangx caux fuqv wuov dauh fih hnangv. Mv joux nor, gorngv taux zuangx caux fuqv nyei se fih hnangv lorqc, mv baac Ziouv nyei gong se gauh hlo jiex bun hlo daaih. Eix leiz se bun mbuo buatc taux mbuo nyei sienx fim naaic hnangv naaic, se gorngv kungx zuangx jienv mv maaih mienh fuqv, mbuo kungx sienx jienv mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo kungx sienx jienv mbuo mv mingh zoux leiz-baaix, sienx jienv mbuo mv muangx mienh zunh doz ziex nyungc la'haaix lorqc, mbuo nyei sienx fim mv haih hlo faaux. Mv haih hlo faaux, mbuo ziouc maiv haih souv duqv wuonv dongh yiem mbungv-mbienv nyei ziangh hoc. Ih norm ziouc mbuo haiz lungh ndiev jorm gau orqc, mborqv jaax benx domh jaax cuotv daaih. Mv baac mbuo nyei sienx fim ni, mbuo haiz hnangv haaix nor? Mbuo nyei sienx fim mbuo yietc zei nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, yietc zei bangc kaux Ziouv Tin-Hungh nyei waac, yietc zei aengx mborqv longx nyei jaax, bun yie haih mborqv duqv hingh yie nyei apv eix, mborqv duqv hingh dongh nduov yie fai ziex nyungc seix hnyouv nyei sic, mborqv duqv hingh deix nyei fai? Naaiv se longx nyei jaax bun taux yie caux mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv orqc, se mborqv longx nyei jaax se hnangv naaic. Se gorngv mbuo mborqv duqv hingh nor, da'faam ginc mbuo juangc jienv corngh yiem naaiv se caangv duqv yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc njiec qaqv weic mbuo sienx nyei jauv mborqv longx nyei jaax, caangv duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc meih dorng jienv zorng-zengx mienh camv longx-longx nyei nyiemc Yesu wuov zanc, Tin-Hungh heuc meih daaih zipv yietc liuz nyei maengc. Zuangx mienh lunx mienh, Ziouv nyei waac heuc mbuo bieqc daaih souv jienv maaih buonc mborqv longx nyei jaax, weic zuqc meih yiem dongh meih sienx Ziouv wuov norm ziangh hoc meih daaih bieqc daaih mborqv longx nyei jaax nyei, mborqv jaax ciangv mi'aqv. Ih zanc mbuo nyei gong se mv zeiz gorngv yie corc mborqv jaax nyei fai? Mv baac nyei gong se oix zuqc njiec qaqv mborqv longx nyei jaax, kaux qaqv mborqv duqv hingh. Mv dungx suei, mv dungx nyiemc suei, weic zuqc mbuo maaih yietc dauh henv haic nyei Ziouv Tin-Hungh tengx qaqv mbuo, bun longx haic nyei mbuoqc ginc mbuo. Ziouv nyei waac benx nzuqc ndaauv, longx jiex bun mbuo haih mborqv duqv hingh longx nyei jaax, bun mbuo haih zipv duqv dongh Ziouv laengz bun nyei yietc liuz nyei maengc, bun mbuo haih caangv duqv orqc. Naaiv se mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv. Mbuo mv zeiz ziangh ih zanc, mv baac mbuo aengx mangc mingh hoz nqaang mbuo nyei lingh wuonh doic-doic. Weic naaiv mbuo oix zuqc mingh taux wuov maiv dungx nyaiv nyei, maiv dungx gamh nziex nyei buangh Ziouv, mv baac oix zuqc a'hneiv nyei buangh Ziouv, oix zuqc a'hneiv nyei zipv duqv dongh Ziouv laengz bun yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Ziouv nyei waac bun taux mbuo. Baulo yiem Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 12 yiemc heuc Ti^mo^tai oix zuqc mborqv longx, njiec qaqv mborqv longx nyei jaax. Liuz mingh taux Da'nyeic Ti^mo^tai 4 zaang benx setv mueiz wuov zaang, ninh gorngv joux, puix duqv yie, puix duqv mbuo lomh nzoih juangc jienv zuotc, hoqc, yaac jangx yiem ih muonz. Ziouv nyei bou, Baulo gorngv hnangv naaiv, Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax aqv. Yie saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc wuov nyungc ningv. Naaiv se Baulo gorngv nyei setv mueiz waac bun taux Ti^mo^tai, yaac fih hnangv nyei gorngv taux bun mbuo ih jaax hnoi. Se gorngv mbuo ziangh mbuo mborqv longx nyei jaax, zaangv longx mbuo nyei sienx fim taux setv mueiz mbuo lamh jiex seix wuov norm ziangh hoc, mbuo yaac hungh haic nyei longc mv joux waac daaih buang mbuo nyei fun, buang mbuo nyei dorn-jueiv, Dorn aac, sieqv aac, nyaam aac, weiv aac, yie die fai maa fai yie ong yie gux, yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax. Yie sai tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc wuov nyungc ningv. Hnamv nyei mienh muoz, ih muonz mbuo lomh nzoih juangc jienv bieqc daaih mborqv longx nyei jaax. Mbuo zaangv wuonv dongh mbuo zipv daaih nyei doz. Mbuo yaac maaih norm ningv. Mbuo maaih yietc norm yietc liuz nyei ziangh maengc dongh Ziouv laengz daaih bun mbuo. Liuz mbuo aengx maaih zingh nyeic, maaih ningv yiem wuov tin-dorngh dongh Ziouv Tin-Hungh laengz bun mbuo. Se gorngv mbuo bieqc daaih, mbuo mborqv longx nyei jaax, mbuo yaac mborqv duqv hingh, mbuo ziouc haih caangv duqv naaiv nyungc domh zingh nyeic. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Aamen. Fin-saeng gengh koi maaih oc, fin-saeng aac. Koi maaih longc duqv zuiz jangx gengh koi maaih. Ndau wuov mv duqv se mienh ndau mv bei oc, mv baac se laengz zingh ndau wuov duqv fin-saeng duqv porv mengh Ging-Sou taux mbuo mborqv jaax nyei qangv mbuo yiem jienv ih jaax lungh ndiev nyei maengc, gorngv taux mbuo zungv zuqc mborqv ziex nyungc jaax. Liuz nor yie zungv aengx jangx taux ndau wuov dangh mbuo zuqc daux gaux weic deix ndau wuov mbuo hiuv duqv gorngv ih jaax lungh ndiev ih jaax naaiv janx maaih ndau wuov mbuo yiem ndau wuov gorngv mbuo mienh waac haaix nor hiuv mv bei yiem janx nyei deic-bung wuov oc, yiem janx deic-bung mbuo hiuv nyei, nduov za'gengh mborqv jaax camv haic, mv deix ziangh hnoi za'gengh mborqv jienv jaax yiem nyei, zuqc buonv maaih mienh jiex seix laaix yaac camv laaix, zuqc mun nyei biauv mbaang, ziex nyungc cuotv daaih za'gengh buatc gamh nziex haic nyei sic oc. Liuz nor bun Sen oc, Sen aac. Tov zuiz fin-saeng nyei internet yietc dangh tiuv ndortv njiec mingh. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic, mbuo yaac duqv juangc jienv duqv orn hnyouv muangx wuonh doz fin-saeng dorh daaih bun orn mbuo nyei hnyouv. Hnangv Ging-Sou gorngv, trận chiến thuộc linh oc, mbuo mborqv jaax za'gengh oix qiemx zuqc zorng-mbenc. Liuz nor laengz zingh hnangv nor, yietc zungv fin-saeng mbuo, guei san fin-saeng mbuo, maaih deix nyungc tipv fai mbuo duqv zipv nyungc Ging-Sou longc daaih longc bun mbuo fai, fin-saeng mbuo? Se gorngv mv maaih nor, mbuo hnamv daaih mbuo tov fin-saeng bungx deix mienh muoz-doic nyei fienx, orn fienx daaih bun mbuo liuz aengx heuc mbuo daux gaux weic nor mbuo mangc deix mienh muoz-doic nyei oc fin-saeng. Guei Sen maaih haaix saah? Guei Sen fin-saeng. Fin-saeng aac, yie mv maaih lorqc, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, duqv haiz Ziouv nyei waac orn hnyouv hnangv. Gorngv taux mborqv lingh wuonh nyei jaax nor gengh se mv zeiz hungh haic aqv. Dauh dauh oix zuqc mborqv. Se gorngv mbuo bangc mbuo ganh nor gengh se ziex nzunc suei, yie suei camv haic loh fin-saeng aac, mv baac tov Tin-Hungh tengx mbuo, tov Singx Lingh tengx jienv qaqv mbuo liuz bun mbuo lomh nzoih laanh orn laanh nyei hnyouv liuz bun mbuo mborqv lingh wuonh nyei jaax liuz taux setv mueiz mbuo cingx haih mborqv duqv hingh oc, liuz mbuo mv zuqc nyaiv yiem Ziouv nza'hmien. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh nyei en, yaac laengz zingh wuov Ziouv nyei bou mbuo doz fin-saeng duqv dorh Ziouv nyei waac orn yie. Laengz zingh Tin-Hungh en camv. Mv daan mborqv hnangv, mv baac zuqc tiux taux hingh, tiux fih hnangv nyei, tiux, tiux. Hnangv naaiv se bun ndau wuov, se nor, bun se daaih jienv naaiv dangh yie bungx deix ndau wuov mienh nyei, mienh mborqv nzaangc daaih camv nyei naaiv, bungx cuotv naaiv dangh wuov, se meih doqc maah. Laengz zingh fin-saeng oc. Hnangv nor, mbuo juangc jienv oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic oc. Yaac siou liouh hnyouv muangx yaac aengx orn waac yie mbuo, yie mbuo tov doqc mbuo nyei waac cuotv naaiv daaih oc. Mv dauh ninh nyei mbuox heuc Ziouc Fouv nor, ninh gorngv, tov zorqv yietv taux mienh lunx guanh caux mbuo, taux buo dauh fin-saeng oc, tov daux gaux weic yie nyei hmuangv doic, hmuangv doic hienx nyei zoux bun yie ndortv hnyouv mau haic oc. Naaiv ninh heuc mbuo daux gaux ninh nyei hmuangv doic. Yie mv hiuv duqv yie doqc zien duqv mengh mv mengh, fin-saeng mbuo mangc gaax, juangc jienv mangc gaax zeiz nyei fai. Ninh gorngv ninh nyei weic ninh nyei hmuangv doic hienx nyei zoux bun ninh nyei, bun yie ndortv hnyouv mau haic hnangv nor. Maaih deix jaax nor dangh ndau wuov bun ndau wuov, tov Guei Sen fin-saeng fiev jienv maah. Dauh nyei mbuox heuc Ziouc Fouv oc, Guei Sen fin-saeng aac. Ninh mbuo qiemx zuqc i hmuangv doic nyei jauv. Ih nor, mv dauh muoz-doic hnangv daaih yiem Laauv deic fai Taiv deic oc? Dorh liuz lakv, dorh liuz lakv. A'hneiv haic, a'hneiv haic. Zorqv yie fin-saeng mbuo biaa dauh oc, yietc zungv mienh muoz-doic oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo dauh dauh maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh oc, fih hnangv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dorc. Oc, dorc yienx oc, mbuo mv maaih haaix dauh gorngv mv zieqv duqv dorc yienx aqv oc. Mbuo dienx taaih haaix zanc yaac gengh hnyouv qaqv orn yie mbuo, gengh laengz zingh haic. Ih muonz ninh aengx gorngv yie laengz zingh duqv buangh fin-saeng mbuo yietc zungv, yaac tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv, ceix hnamv bun meih mbuo yietc zungv camv camv nyei oc. Laengz zingh oc, fih hnangv nyei Tin-Hungh yaac hnangv nor dau waac nzuonx bun dorc. Laengz zingh camv. Se naaic mv dauh nor yie oix doqc nyei mv baac yie se bun meih doqc aqv. Oc, mv dauh nor yie laengz zingh fin-saeng oc. Fin-saeng nor doqc nor, aengx zuqc nor yie aengx zuqc faan nyei, naaiv ganh doqc oc fin-saeng aac. Mv dauh nyei mbuo heuc a'nyeic nor oc, Ziouc Ngic nor. Ninh gorngv heuc zorqv yie fin-saeng tov mbuo yietc zungv daux gaux bun ninh nyei jaaiv mun camv hnoi haic aqv. Liuz nor, heuc tov mbuo yietc zungv borng ninh daux gaux hnangv nor. Ninh nyei jaaiv mun, guei sen aac, fin-saeng aac, tov fin-saeng fiev jienv oc. Liuz nor, Bienh Wuonh Ndutv, mv dauh ninh gorngv laengz zingh Ziouv camv, laengz zingh fin-saeng longx haic orn duqv yie nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng camv oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic nyei orn waac bun yie mbuo. Mv dauh naaiv benx ndie-sai oc, ndie-sai. Oc, fin-saeng aac, ih jangx nyei ninh mbuo i hmuangv yie duqv buangh yiem hmuangv doic wuic duqv ziex hnyangx loh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, lauh haic mv duqv buatc. Ninh gorngv tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh camv. Mv dauh nor, hnangv yie jangx wuonh doz fin-saeng loc gorngv janx nyei mv baac mienh nzaangc liouc haic. Ninh gorngv baengh orn caux Ziouv nyei bou mbenc dienx taaih nyei mienh caux yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh oc. Tov Ziouv nyei kuv fienx liouc taux mienh lunx huin nzuonx daaih lorz Ziouv, jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Laengz zingh gorx camv oc, gorx Nzuv aac. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dongh waac duqv mbuo dangx daaih. Weic sen fin-saeng daux gaux jienv weic wuov dauh dorc, wuov dauh gux, gux yiem Taiv deic wuov dauh yie mv jangx mbuox mi'aqv, fin-saeng aac. Jouh Jiem Gux, Jouh Jiem Gux. Ninh nyei nyaah mun baeng duqv i norm leiz-baaix daaih mun haic. Ih hnoi tengx ninh gorngv waac, ninh gengh aqc nyei, mv baac ninh gorngv jangx mbuo haic, zuov jienv muangx wuonh doz guei cen fin-saeng mbuo, fin-saeng mbuo douc doz orn hnyouv haic. Ninh hnangv nor gorngv daux gaux weic jienv deix ninh. Liuz nor, tov daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv oc. Guei sen aac, daux gaux bun mbuo fu'jueiv, wuonh doz nyei fu'jueiv, daux gaux bun Li cuotv mbenc jienv zoux ninh nyei gong. Tov Tin-Hungh ganh bun ninh mbuo mbenc duqv sung. Daux gaux bun dorc naaiv oc, daux gaux bun Kaeqv Fuqv fin-saeng, daux gaux bun mbuo nyei guanh yaac yietc zungv. Liuz naaiv aengx daux gaux weic deix ndau wuov, nduov mborqv jaax oc, ndau wuov nduov za'gengh mv deix i ziex hnoi nor za'gengh mborqv jaax wuov haic, I^saa^laa^en caux jienv Maiv Guoqv caux jienv Iran wuov. Naaiv nduov za'gengh mborqv jaax, aengx maaih ziex norm guoqv yiem deix dorngx mborqv jaax la'haaix. Korv-lienh haic mienh muoz oc, mbuo yiem deix dorngx fatv nyei, gorngv Janx lorqc, yiem deix dorngx fatv nyei naaiv, mbuo za'gengh buangh mv deix sic naaiv, mbuo za'gengh, o, nzauh, nzauh, nzauh jauv, nzauh camv la'haaix oc, zuqc biaux maengc lorz maengc la'haaix. Tov Tin-Hungh tengx jienv. Ndaangc mbuo daux gaux nor, yaac tov yietc zungv oc mbuo nyei guanh caux jienv muangx dienx taaih nyei mienh, tov mbuo daux gaux weic yiem naaiv baqv bung maengx. Ih zanc ninh mbuo mingh wuov gong di fai mingh janx-taiv zoux โรงงาน wuov oc. Ih zanc ninh mbuo mingh deix dorngx camv liuz, ih zanc naaiv mienh lunx mienh ninh mbuo leih doic camv haic aqv. Ziex ziex doic ninh mbuo leih doic camv haic liuz, tov mbuo yietc zungv duqv haiz fienx ninh mbuo lomh nzoih daux gaux weic mv deix mienh lunx mienh. Weic zuqc ih zanc naaiv ninh mbuo kungx ei ninh mbuo nyei hnyouv zoux hnangv liuz, mingh nor ninh mbuo guangc doic. Maaih deix se maaih fu'jueiv mi'aqv, mv baac se guangc. Maaih deix se mv gaengh maaih, mv baac yaac guangc oc. Naaiv gengh, naaiv yaac benx sienx Ziouv nyei mienh nyei, mv baac yiem biauv nor buatc horh nor longx nyei lorqc, mv baac yietv mingh zoux gong liuz nor, maaih sic cuotv aqv. Liuz naaiv za'gengh maaih camv camv doix haic aqv. Yiem ndau fatv yaac maaih nyei. Liuz tov mbuo daux gaux oc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv juangc jienv daux gaux. Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv, meih dorh ziqc goux jienv ninh mbuo nyei guanh, longc hnyouv aengx duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih yiem ih muonz. Ziouv, yie mbuo daux gaux jouh Ziouv meih, weic zuqc yie mbuo maaih ziex nyungc yie mbuo hnamv duqv buatc, mangc duqv buatc nyei mv baac yie mbuo zoux mv duqv. Hnangv naaic yie mbuo qiemx zuqc Ziouv meih, yie mbuo jouh Ziouv tengx yie mbuo, Ziouv aac. Naaic mbuo daux gaux nyei ziangh hoc tov Ziouv ganh guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Ninh bun mbuo daux gaux nyei waac haih mingh duqv taux Ziouv wuov, mv bun maaih haaix nyungc da'nqaeqv zuqc yie mbuo daux gaux nyei waac, laanh zuqc mbuo daux gaux nyei waac oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en camv. Ziouv aac, lengc jeiv nyei ih muonz ninh mbuo duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih, maaih mienh muoz-doic fiev fienx daaih, qiemx zuqc yie mbuo daux gaux tengx ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo. Lengc jeiv nyei maaih naaiv mv duqv gorx fai youz, ninh benx Ziouh Fouv oc, ninh benx Qaiv Mun daaih. Tov zuiz, ninh nyei hmuangv doic, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh fiev duqv mengh nyei fai, mv baac ninh gorngv ninh mbuo hmuangv doic maaih hienx nyei jauv fai mv maaih horh nor nyei jauv zoux bun ninh nzauh kouv haic. Ziouv aac, yie mbuo haiz fienx yie mbuo yaac tengx jienv nzauh nyei. Mv baac maaih nyungc yie mbuo haih zoux duqv se mbuo daux gaux jouh Ziouv meih tengx. Tov Ziouv Singx Lingh ganh orn taux wuov dauh gorx fai youz nyei hnyouv, liuz bun ninh haih zaangv wuonv ninh nyei sienx fim yiem Ziouv nza'hmien. Maiv gunv ninh nyei hmuangv doic maaih ziex nyungc jauv aqc haic bun ninh mv baac tov Ziouv meih ganh tipv qaqv bun ninh haih jiex duqv mv deix qangx. Yaac tov Ziouv meih ganh dorh ninh mbuo i hmuangv bun ninh mbuo haih mangc faaux Ziouv, liuz bun ninh mbuo haih nitv fatv Ziouv, liuz cingx haih nitv fatv doic. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh korv-lienh mv deix nyei hmuangv doic oc. Lengc jeiv nyei yaac maaih wuov Ziouv Gux Jiem ninh nyaah mun daaih lauh aqv. Ninh yaac mv gaengh longx, mv baac tov Ziouv ganh tipv qaqv, tov Ziouv nyei domh qaqv ganh tengx ninh haih zorc longx ninh nyei nyaah, bun ninh haih duqv longx siepv oc. Ziouv aac, lengc jeiv nyei yaac aengx maaih wuov maaih dauh njoux fai gorx ninh nyei mbuox heuc zoux nyeic wuov, ninh gorngv ninh jaiv mun daaih lauh aqv, ninh yaac mv gaengh longx. Tov Ziouv meih ganh zorc longx ninh. Tov Ziouv meih ganh ceix cong-mengh bun wuov ndie-sai. Se gorngv ninh mingh lorz ndie nor, ndie-sai yaac haih maaih cong-mengh lorz duqv ndie ei ninh nyei baengc, bun ninh haih duqv longx siepv oc. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh korv-lienh. Lengc jeiv nyei maaih yietc nyungc yiem naaiv lungh ndiev yie mbuo buatc za'gengh haiz hnyouv mun nyei, mv baac yie mbuo mv hiuv duqv gorngv gorn-baengx se yiem haaix. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh tengx oc. Weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev ih zanc maaih I^saa^laa^en, maaih Meiv Guoqv caux jienv wuov Iran, ninh mbuo mborqv domh jaax jiez sin daaih. Ziouv aac, sienx gorngv mborqv jaax nyei ziangh hoc naaiv maaih mienh camv nyei, ninh mbuo zuqc guangc maengc. Maaih deix yaac mv gaengh duqv sienx Ziouv. Ziouv aac, korv-lienh haic ninh mbuo nyei. Mv baac tov Ziouv bun ninh mbuo zoux nyei, sienx gorngv ninh mbuo maaih ziangx mouz deic, ninh mbuo mv zeiz la'guaih zoux. Mv baac Ziouv aac, maiv gunv hnangv haaix yaac baac, nyungc-nyungc sic yiem meih nyei buoz-zaangv orn, yiem meih nyei buoz-ndiev, meih yaac gunv goux jienv nyei. Ziouv aac, se gorngv haaix nyungc mv horpc, tov Ziouv meih yaac mv bun cuotv. Mv baac se gorngv horpc meih nyei za'eix nor, tov Ziouv meih ganh mbenc sung oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh goux jienv meih nyei mienh, meih nyei baeqc fingx, yiem mv deix ziex norm guoqv, dongh ninh mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc, tov Ziouv meih ganh beu goux jienv ninh mbuo. Tov Ziouv Singx Lingh ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv, yaac yiem mv deix qangx bun ninh mbuo haih daaih lorz Ziouv, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv. Weic zuqc yiem mv nyungc qangx nor, yie sienx gorngv ninh mbuo haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, mv baac maaih yietc nyungc haih kaux duqv wuonv se kaux Ziouv hnangv. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh korv-lienh ninh mbuo, yaac tov Ziouv meih ganh fingx ninh mbuo nyei hnyouv, dongh mv deix qangx bun ninh mbuo lorz meih oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Lengc jeiv nyei mbuox ninh mbuo daux gaux jangx zuqc yiem naaiv baqv bung maengx mienh lunc mienh ih zanc ninh mbuo mingh gong di camv, liuz yiem wuov yaac maaih mienh lunc mienh camv, liuz ninh mbuo nyei hnyouv nzaanx, ninh mbuo nyei hnyouv lunc. Maaih ziex dorh mienh ninh mbuo mingh, ziex doic mingh, mienh mingh, ninh mbuo yaac leih doic. Ziouv aac, naaiv se mv horpc meih nyei za'eix. Lengc jeiv nyei maaih caux Yesu mienh nyei, mv baac yiem biauv nor buatc longx nyei, mv baac mingh taux nor mv lauh haiz fienx gorngv ninh mbuo nyei hmuangv doic maaih sic, ninh mbuo nyei hmuangv doic zuqc leih jaax, fu'jueiv oix gan maa yaac mv haih gan, oix gan die yaac mv zeiz. Ziouv aac, haih korv-lienh haic ninh mbuo nyei. Tov Ziouv meih ganh korv-lienh ninh mbuo, yaac tov Ziouv Singx Lingh ganh orn hnyouv taux mv deix mienh. Maiv gunv maaih deix zuqc gox guangc fai zuqc auv guangc fai, mv baac tov Ziouv bun ninh mbuo kaux wuonv Ziouv, liuz bun ninh mbuo haih dorh longx ninh mbuo nyei fu'jueiv. Mv zeiz nor ninh mbuo nyei fu'jueiv doh doh naanc naanc wuov, liuz hlo daaih ninh mbuo za'gengh haiz hnyouv mun nyei. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh korv-lienh mv deix mienh oc. Yaac tov Ziouv ganh dorh jienv mv deix mienh lunc mienh ih zanc caux mienh camv nyei mingh zoux gong yiem wuov, liuz bun ninh mbuo haih zaangv wuonv ninh mbuo sienx fim, zaangv wuonv ninh mbuo nyei hmuangv doic oc. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh ninh mbuo. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo nyei guanh cuotv jienv yiem naaiv, zoux maaih li, ninh mv duqv daaih caux yie mbuo cuotv, ninh maaih ziex nyungc gong oix zuqc mbenc. Lorz haaix ninh mbuo yaac mv lauh mbenc jienv dorng jaa. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh tengx ninh mbuo liuc leiz taux ninh mbuo nyei gong. Tov Ziouv meih ganh ceix cong-mengh bun ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc haih bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc yiem ninh mbuo dorng jaa nyei jauv oc. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh tengx. Yaac tov Ziouv meih ganh caux jienv yie mbuo dienx taaih nyei mienh lunx naaiv. Tov Ziouv meih ganh tengx jienv yie mbuo guanh, bun yie mbuo jorm hnyouv, mv daan jorm hnyouv hnangv, yaac tov Ziouv meih ganh tipv qaqv bun yie mbuo, bun yie mbuo zoux nyei gong duqv Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, liuz bun yie mbuo zoux nyei gong bun Ziouv nyei mbuox haih duqv zipv njang-laangc. Ziouv aac, tov meih ganh dorh njaaux yie mbuo oc. Ziouv, lengc jeiv nyei, ih muonz yie mbuo yaac oix dingh njiec aqv. Yaac tov Ziouv meih ganh caux yie mbuo dongh yiem. Tov Ziouv meih ganh caux yie mbuo hmuangv doic dongh yiem, liuz bun yie mbuo fu-sux Ziouv maaih njien-youh, maaih orn-lorqc nyei, bun yie mbuo mv zuqc hnamv camv jiex ndaangc, liuz zoux bun yie mbuo maaih ziex qangx yie mbuo zungv lorz mv duqv qangx fu-sux Ziouv. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh yie mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv, tov fungx yietc zungv bun Ziouv. Tov Ziouv ganh dorh njaaux mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh en, yie mbuo gaamv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok. Se laengz zingh Ziouv oc, ndau wuov dongh ih muonz nyei dienx taaih mbuo duqv cuotv yaac duqv mbenc, yaac maaih Ging-Sou orn hnyouv, yaac duqv daux gaux weic ziex dauh. Mbuo yaac zuqc daux gaux jienv mingh, mv daan yie dienx taaih hnangv, yiem ga'nyiec tengx jienv daux gaux weic lengc jeiv nyei haiz mienh lunx mienh dongh ninh mbuo mingh gong di fai mingh lorz gong zoux liuz nor, hmuangv doic zuqc mbaaix zuqc caeqv. Naaiv korv-lienh haic, ninh mbuo mingh lorz faix-fiuv nyei sic naaiv, zuqc ndortv dongh wuov hlo haic nyei sic, ndortv hlo haic nyei jauv. Maiv hiuv jaaix jiex ndongc mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei liangx-ndeic yiem mbong la'haaix mbuo zuqc mangc jienv. Die maa mbuo zungv fiev liangx-ndeic yungz duqv mbuo ndongc naaiv hlo, mbuo mv zoux ndeic mbuo mv haih yungz duqv mbuo nyei hmuangv doic fai oc, mbuo hiuv duqv gaax tengx duqv nyei. Mv baac mbuo lorz zinh lorz nyaanh naaiv guangc ndortv taux mbuo ganh nyei buonc biauv nyuoz yaac caux jienv ndau wuov mingh mingh lauh lauh naaiv liemh ndeic ndortv mbong gong zungv ndortv nzengc. Gong di lorz nyaanh nyei jauv naaic, nyaanh mv zeiz dongh ndau wuov longc jienv jiex wuov nyungc oc. Mbuo hmuangv doic ganh longc jienv jiex nyaanh jiex jiem. Nor se laengz zingh Ziouv oc, yaac laengz zingh wuonh doz fin-saeng oc, ih muonz mbenc Ging-Sou daaih. Yaac laengz zingh Sen dorh a'naaiv maaih i dauh nda'maauh daaih bun mbuo hiuv gorngv i dauh nda'maauh se benx nyungc zeiv longx nyei bun mbuo oc. Caux Sen daux gaux se laengz zingh Tin-Hungh. Yaac caux jienv mienh muoz yietc zungv benx heuc qaqv yie mbuo yiem naaiv mienh lunx mienh dienx taaih oc. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv nzuonx bun mbuo fih hnangv nyei. Yaac jangx daux gaux taux deix mv taux deix hnangv daaih Ziouv hiuv nyei dongh mbuo mborqv nzaangc daaih naaiv. Yaac yie mbuo tengx jienv daux gaux weic hnangv se laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei oc. Hnangv nor, bye bye mienh muoz. Mbuo bye bye mienh muoz oc, bye bye oc. Baengh orn oc, mienh muoz doic aac, baengh orn. Shalom.